Pali hadithi kuchokera kwa Abu Tamimat al-Hujaimi yemwe akufotokoza kuti mwamuna wina wochokera ku Bal Hujaim sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqala lahu ila ma tad'u, adamufunsa mwamuna ayu mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa iye kuti ukuyitanira anthu kuchiyani, kapena kuti muitano wako iwe ndi wotani. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana ad'u ila Allahi wahda. Poyankha mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa iye adanena kuti ineyo ndikuyitanira kwa Allah yekha basi. Alladhi, Allah wake yemwe, idha massatka dhur fada'awtahu kashafa ank, likakugwera iweyo vuto, likakukhudza vuto lina lililonse, iwe napanga dua kwa iyeyo ndikumupempha, Allah ameneyu akuyankha ndithu, akuchotsera vuto limeneli. Ndipo adafotokozanso kumapetoko kunena kuti wa idha asabatka sanatun, chikakugwera iweyo chilala, fada'awtahu ambata alayka, iwe ndikumupempha iyeyo Allah akumeretsera mmera, mbewu zimene wadzalazo akumeretsera kuchokera mu nthaka. Uyu ndi Allah amene wina aliyense mugulu la Asilamu akuyeneka kumuyedzamira, akuyeneka kumudalira, akuyeneka kupempha zosowekera zimene iyeyu ali nazo pa moyo wake. Sizoona kuti mu nthawi yomwe ife tili pa swala tidziyankhula kunena kuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inu nokha Allah timakupembedzani komanso inu nokha timakupemphani chithandizo. Kumachita kuti tikamaliza swalayo tikupempha chithandizo olakwika, tikupempha chithandizo zithumwa, tikupempha chithandizo anthu anzathu, popita mwa azising'anga, popita mwa azibusa, popita mwa mashehe ndi ena otero. Kumeneko ndikulakwitsa komanso kusonyeza kuti sitikumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala amene ife timanena kuti timampembedzayo komanso timapempha chithandizo chake.